Piota Music, Gaby Music, Cristieta, Jumbo el que produce solo. Nosotros somos los favoritos. Ok. Vamos a roncar de una. Yo vengo a acribillar, también vengo a demostrar la versatilidad en una pista de rap. Sé esta canción negra, mano, ustedes no tienen ese número. Como dice aquí, el volumen súbelo. Lo más que suena en la radio son palos míos. Igual que Psycho en el orfanato. Tengo el lápiz de Benny, amárrese las tenis. De una sabe bien que yo ando, de una estoy rapeando. Y estos cabrones aplastando. Ninguno quiere responder la tiraera del jefe, porque saben que no les conviene roncar conmigo y tirarme a mí. Saben que dura, se van a morir. Vamos a roncar. Vengo a demostrar la versatilidad de cómo rapear en una pista de rap. Yo soy mayor de mente, no tengo 17, ustedes saben bien que yo tengo un billete 47. Piota Music, este es el lobo. Ok. Si se lo pago a esta gente que nosotros sí que somos familia, que no estén hablando cosas que no son.